Nawr ten, Lisa sy'n ymuno dyn ni nesa, a Lisa ni'n mynd i sôn am air fryers, achos mae hwn yn gadget sydd wedi dod yn boblogaidd iawn dros y blynyddoedd diwetha, yn diwe? Odi, yn enwedig ar misoedd ar wythnosau diwetha yma. A mae sawl siop erbyn hyn ddim yn gallu gwerthu, maen nhw wedi gwerthu mas. So maen nhw'n boblogaidd iawn. Pam nawr ten, ydyn nhw'n resymol i'w defnyddio? Maen nhw yn rhesymol i'w ddefnyddio. Os ydych chi'n meddwl amdano fe, os gael agor y ffwrn fan hyn, os ydych chi'n twymo'r ffwrn, mae gyda chi yr gofod na fyna i gyd yn cael ei gynhesu, falle gymryd 5 munud, 10 munud, 20 munud, mae'n dibynnu ar eich ffwrn chi. A bob tro chi'n agor y drws, mae'r gres yn dod mas? Mae'r gres yn dod mas, odi. So chi'n dod i fe mlaen, fi tueddol yn ngofio amdano fe, mae'r gŵr yn gweud, pa mae'r ffwrn yno, o fi'n twymo fe. A falle bod 20 munud yn mynd, cyn bod ti'n dod i rhywbeth mewn. Gyda hwn, mae'n twymo yn union, just fel yna, a dyna'r unig, sgwyswch y mesyn hwnna, fi wedi bod yn cwcan yno fe trwy prynawn. I chi hwn, yma? I ddyn di? Yn ni yw hwn, ia, fi wedi bod yn cwcan rhain. Just y man bach yw e, just gofod bach na gyd sy'n cael ei cynhesu. A nes i esbonio ti gyda, mae fel trial coginio rhywbeth mewn hairdryer. Mae'n air twym sy'n mynd trwyddo, mae'n dod mas yn chi timlo fe, ond mae'n dda ar gyfer wneud popeth yn crisp. Felly, popeth chi'n gallu gweld fan hyn, fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n bethach falle ydych chi yn dod i'n y ffwrn neu'n ffrio, neu hyd yn oed deep fry. So, chymod, mae hefyd wedyn te yn arbed ar braster. Mae hwnna'n beth arall yn diwedd, mae lot o'n nhw, achos bod e'n torri lawr ar y braster. Os i ti moyn i chips ar enghraifft, ti'n moyn i sglodion, dim ond rhywun chydig iawn sy'n eisiau arna ti yn dife. Sian a fi'n fans o fish fingers wedyn, dyn ni. Ni wedi gweld y fish fingers. A ti'n sôn bod e'n dda am wneud fish fingers. Mae fe'n dda am unrhyw wydydd chi'n ffrio. Os ydych chi'n deulu, a falle plant bach hefyd sy'n licio'r chicken nuggets, yr fish fingers, pethach, yr waffles ma fan hyn, unrhyw beth sy'n crisp, a falle bod chi hefyd yn cwcan, do'r plant yn fach ta fi, dyn ni'n cwcan am 5 o'r gloch, hanner 5, iddyn nhw, dyn ni'n cael swper yn hwyrach. So yn hydrach na twymo'r ffwrn cyfan ddwywaith, mae'n gret ar gyfer gosod just tameidiau bach, neu hyd yn oed snacks, os chi'n cael spring rolls, neu pethach fel yna, ganol Prynhawn fel snack fach, neu os ydych chi just yn hoffi chips a phopeth, wedi cwcan bob nos, mae'n ffordd o wneud e'n rhatach ac yn torri lawr ar y braster. A mae e lot chepach? Mae yn lot yn chepach. I gadw ffwrn i fynd am ryw awr, mae dros pint, mae tua pint 10 cinog. I gadw un o'r rhain i fynd, mae 20 cinog. Meddyliwch amdano fe fel yna, so mae hwnna'n dipyn o hynny. Ydy'n cymryd yr un amser, fi'n mynd o'r fish fingers nawr, gwyb ti'n grilo fish fingers, maen nhw'n cymryd ti chwarter awr 20 munud. Yw yr un peth yn un o'r rhain? Nadi, mae'n mynd i fod tua 4-5 munud yn hwn. A dyna un o'r problemau. I fi'n gyfarwydd â cwcan, fi'n gyfarwydd â ffwrn, dydys i'r pizza yma mewn gynne, drychwch ei liwe, nes i just edrych ar rhywbeth arall, siarad, just chat 40 eiliad, mae drosto, mae'n chi gadw, mae'n bwysig dod i'r timer yno, a mae'n timer, a mae hefyd yn gallu bod yn swnllus. Mae hwn off nawr, os ysgrifennwch chi. O, ti'n clywed yr air. Clywed yr air yn mynd trwyddo. A na gyd mae rhaid chi'n neud i ddod i fe arno, mae hwn yn dwym, so bydd yn defnyddio yr tongs ma. Waffles yn fyw. Mae'r gwres y studio wedi gwneud nhw. Mae rhain fel arfer, wrth gwrs, yn mynd mewn wedi rhewi. Na phan maen nhw wedi torri lan. Chi'n gallu dod i pethach mewn wedi rhewi, chi sy'n dod i fe mewn fel yna, dod i'r timer i fynd, mae'r timer mlaen dy fi. A mae'n amrywiaeth o dymheredd fan hyn hefyd. So os chi yn tueddol o'n gofio, dodwch y tymheredd. Mae'n gyflym fyd y waffles, ie? Mae'n gyflym, rhyw 4-5 munud bydd hynna wedi wneud. Mae dyn ni, ti bi ar un yn y cenol fanna, ond mae dyn ni 4 o rai eraill draw fanna. Rwy'n draw yn y pen, mae'r un o Lakeland. Ie, a os welwch chi seis hwn, mae'r rhai fi gyfadde. Hwn yw'r un tryta, bron o bod yn 80. Ydy, 79. A chi'n gallu gweld seis hwnna. So ti'n mynd i gael lot mewn fyna, ti? Mae maint bydden ni'n gweud sosban berwi wi. A hefyd, taw falle dim ond 1 neu 2 o bobl mae hwn ar gyfer, os ydych chi'n mynd i wneud sglodion, chi moyn gallu gwasgaru nhw fel bod nhw'n dod yn crisp. Wel, mae mor fach, dych chi ddim yn gallu. A tywr wedyn, 55 pint yw hwn? Ie, 55, a mae hwnna yn 4.3 litr. Bydden ni'n gweud bod hwnna'n debyg iawn i hwn, a tywr yw hwn hefyd. Mae hwnna'n maint da ar gyfer 2 o bobl. Odi, a wedyn mae'r un draw fan hyn gyda ni o Wilco yn 40. Hwn yw'r chepa? Hwnna yw'r chepa, hwnna braidd yn fach o, bydden ni'n gweud, a mae hwn ar gyfer teulu mawr. Pro breeze yw hwn fan hyn? Ie. 78 pint a chydig i cynioge. So tamed yn rhatach na'r un bach na fyna, ond chi'n gallu ddod i cywiar cyfan yn hwnna, gostwng y tymered, tymed bach yn gyfernol. Dy cywiar yn gyfan? Ie. Chi hefyd yn gallu gwneud cacennau yn nhw, chi'n gallu gwneud bob math o bethach, ond arbrofi yw'r peth. Mae'n gadget sy'n arbed amser, mae'n arbed braster, ond oedden rhywbeth chi'n moyn cadw yn y tŷ,
i gasglu dwst yn beth arall. Ti'n meddwl, yna ti'n peth, ti'n meddwl, mae'n fawr yn diwe. Mae'n mynd i lenwi shelf mewn cwbwrdd, neu mynd i lenwi top eich unit chi yn diwe. Ond os mae'n arbed ffortiwn i ti i goginio, Yn gymos, y fe. Mae'n werth yn diwe. So, pwy fysa ti'n gweud tan elwa rhywbeth fel hyn? Rhywun byw ben unen, falle? Rhywun sy'n byw wrth ei hunain falle, sy'n jyst yn moyn cwcan pethach bach, yn gloi, neu tiliodd mawr sy'n falle yn defnyddio'r ffwrn lot ac yn bwyta lot o'r pethach hyn sy'n yn crisp. Ti'n mynd o rai bach, ti'n gallu mond roi fel un waffle fyna, neu ti'n rhoi cwpl ar ben i gilydd? Os siwrna chi'n dod un ar ben i gilydd, dyn nhw ddim yn mynd yn crisp. Maen nhw'n mynd yn crisp ar y top, a wedyn mae'r gwylod jyst yn mynd yn feddal. A dyn nhw ddim yn addas ar gyfer unrhyw beth fel cawl a swps. Mae eisiau'r slow cooker ar gyfer hwnna. Mae hwn ar gyfer wneud KFC, Kentucky Fried Chicken, bach cloi. Rhywbeth crisp, cloi, di braster, neu llai o braster. Ag arfer. Paid y pelod y fish fingers di ben. Diolch ti, Un ar y tro. Diolch, Lisa. Reit, na'r cyfan am heddi. Fori y Prynhawn da, fyddwn ni'n edrych ymlaen a dwy'r gyhoeddi Steddfod yr Urdd Sir Gyfyrddin flwyddyn nesaf ac yn trafod y bwydydd sy'n achosi alergedd. Yn dilyn y newyddion a'r tywydd yma ar S4C gyda'n ialwch gyda Jason Mohammed. Diolch am eich cwmni. Rhawn da i chi. Hwyl.